Damasceno, patrono nuestro, que a pesar del tiempo transcurrido desde tu gloriosa muerte, no se ha conocido hasta ahora que quien con verdadera confianza y esperanza se acoge a tu santo y poderoso patrocinio haya quedado sin respuesta favorable en sus peticiones. Son sin número, San Juan de Nepomuceno, protector nuestro, las maravillas que ha hecho Dios y sigue haciendo por tu mediación en todo el mundo, para el socorro de toda clase de necesidades. Por tu intercesión, aclamamos a Dios para que nos conceda sus bendiciones y sus gracias sobre cada uno de nosotros de esta comunidad. Aparta de nosotros todo mal, toda mentira, toda difamación, toda confusión y cualquier cosa que nos amenace. Y ruega por nosotros para que siempre hagamos la voluntad de Dios y podamos adorarlo y glorificarlo por toda la eternidad. Por Cristo nuestro Señor. Gracias, Señor, es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve, María, llena eres de gracia, Señor, es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Oh Dios, que por el invencible silencio sacramental del bienaventurado Juan Nepomuceno, adornaste tu iglesia con una nueva corona del martirio. Concédenos por su intercesión y ejemplo que moderemos nuestra lengua y suframos todos los males de este mundo antes de que el detrimento de nuestras almas. Glorioso mártir San Juan Nepomuceno, patrono nuestro, todos rogar por nosotros que recurrimos a ti. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Que todo lo puedes. Confiando en San Juan Nepomuceno, te pedimos que nos liberes de toda infamia, deshonra y confusión en esta vida y en la eterna. Danos la fuerza para no asustarnos frente a quienes nos calumnian, la seguridad de la presencia amorosa y consoladora de tu precioso Hijo Jesucristo. Él, por medio de una infame muerte de cruz, nos salvó, y ahora vive y reina glorioso contigo en la unidad del Espíritu Santo, Consolador, verdadero de los tristes y afligidos por los siglos de los siglos. Amén.